מיין זיידע זכרונו לברכה איז געווען ר' משה מרדכי לעלובער, זיין מורא'דיגע מעשה, זיין עלטסטע טאכטער געהייסן די רעבעצן קאפ, געוואוינט דא אין ירושלים, געווען אלט עטליכע ניינציג יאר, אוועק פאר אפאר יאר צוריק, זי האט דערציילט א מורא'דיגע מעשה, וואס הייסט די מורא'דיגקייט פון די, זי האט דערציילט ווען זי איז געווען ניינציג יאר אז פאר זעכציג יאר צוריק, די זיידע האט געוואוינט אין תל אביב, און נתן קיין ברויט צו עסן נישט, און די עניות איז געווען געפערליך. בקיצור מ'האט געארבעט מיט א גביר עפעס א גביר זאל אריין קומען צו אים, מ'האט געדארפט פשוט געלט. שוין, און ער זאגט האט ער געזאגט אז ביים זיידן איז געווען דארטן, מ'האט געקענט ריין מאכן די גאנצע דירה אלצדינג אבער זיי האבן געוואוסט אלע ביי זיין טישל טאר מען זיך נישט צורירן. זיין טישל איז געווען די הייליגע גמרא, חומש, טאביק, מיט נאך זאכן ארום און ארום, טאביק און און מען האט געוויסט דארטן רירט מען זיך נישט צו, יא, און דארטן רירט מען זיך נישט צו, ס'איז געווען מען דארף אריינברענגען דעם גביר, מען קען דאך נישט אריינברענגען א גביר דא פאר ס'איז דא טאביק מיט אלעס. איז מען האט אריינגעמאכט די דירה, און מען האט געווארט ער זאל אריינגיין אפאר מינוט, און דעמאלטס ווען ער איז אריינגעגאנגען זענען צוגעגאנגען צוויי חברה מבני הבית, אראפגענומען דעם טישטוך מיט די טאביק מיט אלצדינג, געגעבן א שאקל אויס ערגעץ, געגעבן א רייניג אויס, און אוועקגעלייגט נארמאלע טישטוך, קען אריינברענגען מענטשן. די צוויי זענען גלייך אנטלאפן, געכאפט פלייטע, זיי האבן געוואוסט אז דארטן, און זי איז געבליבן, זי איז געווען זייער נאנט צו, זי איז געבליבן. זי איז געבליבן און זי האט געזאגט אז דער זיידע איז דארטן אריינגעגאנגען און געזען וואס טוט זיך דא. מען האט דארט פאר וועמען? פאר מענטשן? פאר מענטשן? פאר וועמען פאר וועמען האט מען עס געמאכט? זיך שיין מאכן פאר מענטשן? פאר וועמען? פאר מענטשן? פאר וועמען פאר מענטשן צו מאכן קולות פאר וועמען פאר מענטשן לפניו נעבוד אזוי האט ער אנגעהויבן די זיידע לפניו פאר זיך געווען אזא פזמון אזוי פאר וועמען פאר מענטשן לפניו נעבוד ס'איז געווען א צוויי מינוט און אפאר מינוט דער גביר האט געקלאפט אין טיר. איז מיין זיידע גלייך צוגעגאנגען צום שאפע און ארויסגענומען א אלטע טיש כאלאט וואס שוין לאנג פארלוירן די פארב, נאך אלע מעלות דארטן טיש ליזן, ער האט זיך אוועקגעזעצט, יא וואס הערט זיך? אוועקגעזעצט. פאר וועם? פאר מענטש פארוואס אבער דערציילט די מעשה? די רעבעצן קאפ, די מומע האט געזאגט ס'איז אריבער פון די מעשה זעכציג יאר, זי זאגט זי איז נישט מסוגל געווען די גאנצע זעכציק יאר צו מאכן א פעולה פאר מענטשן וועגן די פון זייט די ווערטער. זי האט נישט געווען מסוגל, עס שטייט א אידענע און זאגט זי האט נישט געווען מסוגל זעכציק יאר מאכן א פעולה פאר מענטשן וועגן די די ווערטער פאר מענטשן. באמת דא איז נישט קיין רעבישע מעשה, ער איז געווען א שרף, ער איז געווען א הויכע רבי, א הייליגע רבי, אבער דאס איז נישט קיין רבי, מאכט נישט פון דעם קיין רבישע מעשה, נאר אזוי איז יעדע טאטע צו קינדער, דו ביסט א רבי, גיב אכטונג ווען ער וועט זען פון דיר א ווארע ווארט, א אמת'ע ווארט מיט א אמת'ע געשריי, דאס איז וואס ס'ווערט. ווי זי ווערט. כ'רעד נישט וועגן פאר מענטשן, כ'רעד נישט וועגן דינגען, היינט אפשר כדאי יא מאכן פאר מענטשן, כ'ווייס נישט, אבער אבער פארשטייסט, אבער איך רעד נישט וועגן דעם, איך רעד די די נקודה וואס ס'גייט אריין א ווארע ווארט, מחד גיסא, און מאידך גיסא ווען מ'טייטשט די וואכעדיגע סדרה שטייט כה תאמר לבית יעקב תגיד לבני ישראל, ווער איז דאס בית יעקב? די נשים. יא שטייט בני ישראל דארף שטיין בנות יעקב, וויאזוי שטייט בית יעקב? וואס איז בית יעקב? שטייט בני ישראל און בנות יעקב. עס איז דא איינער גייט אריין צו א דאקטער האט אלץ ווייטאג, אלץ, א דלקת, א אנטצינדונג אין אלץ, וואס איז פיל מיט אייטער, פיל מיט אייטער, וואס טוט די דאקטער? אדער גיבט ער נארמאל גיבט מען אנטיביאטיק, אנטיביאטיק צו צונעמען די אייטער, צו אוועק נעמען די אייטער, יא? נעמט אנטיביאטיק צו נעמען די אייטער, און טאמער מ'קען נישט נעמען אנטיביאטיק איינעם, וואס טוט מען? איז דעמאלטס די וועג א אנדערע וועג, מען לייגט אים אריין אין א צימער סטרילי, פארמאכט אינגאנצן, דארטן איז דא עשבי מרפא רפואות, וואס איז דארטן פארמאכט מיט דעם חמימות פון די פון די רפואות פון די עשבי מרפא, גייט אוועק די אייטער, אז א טאג צוויי דארטן, טאג צוויי דריי. טוט ער אזוי, דא איז דא א שווערע אייטער, די אייבערשטער זאגט בראתי יצר הרע בראתי לתורה תבלין, דא א יצר הרע, און פאר די בני ישראל האט מען געגעבן די אנטיביאטיק צו נעמען, וואס איז דאס די תורה? וואס טוט מען מיט די נשים, די בני, די בית יעקב זעהן די די זאם סטרילי די שטוב, ווארעם, קאכעדיג, א קאכעדיגע קאריבע, א ווארעמע קאך איז אויך פאר די בחורים, נישט נאר, א חמימות, א ברען, א קאך, א פלאקער, דו ווייסט נישט וואס די רשב האט געזאגט אמאל פאר איינעם, רשב האט געזאגט אמאל פאר איינעם, אז איינער איז געווען אמאל אויף א אריינגיין פרייטאג נאכמיטאג, אריינגיין א שוויץ באד, ווייסט וואס דאס איז? דא עפעס גוטע אידן, אה? לכבוד שבת קודש עפעס אזוי א שוויץ באד, וויפיל איך פארשטיי די מצב דארטן, ס'איז א ווארעמע ווארעמע מצב דארטן, און דארטן קנאקט מען, מען זיצט און מען האקט, מען האקט עפעס אויף אלע זייטן דארטן, אזוי זענען זיך מחייב פון דעם, האט נישט רחמנות אויף זיי, זיך מחייב פון יעדן, און בקיצור איז דא געווען א ארעמאן וואס האט נעבעך נישט געהאט אויף שבת צו מאכן, און ער זעט פאר אים איז אריינגעגאנגען א גביר דארטן אין שוויץ באד, ער זעט ווי ער איז זיך מחיה, און ער זעט ווי ער כאפט און קנאקט און קנאקט און און ער גייט ארויס דער גביר, ער האט געשריבן א גוטן טשעקעלע פאר דעם באלעבאס, א גוטן טשעקעלע. שפעטער איז דער ארעמאן האט עס צוגעזען, ער האט נישט געהאט אויף שבת צו מאכן, נישט געהאט יכולת, איז ער נאכגעגאנגען דעם גביר אהיים, ער איז ארויפגעגאנגען אויבן אויפן שטאק, ער האט אים געגעבן א קלאפ אין טיר, ער מאכט אים אויף דער גביר האט אים גענומען צו קנאקן, קנאקן, אויף אלע זייטן, און צו זעצן און קנאקן, פרעגט וואס ווילסטו? זאגט ער איך דארף געלט אויף שבת. אויפן פענסטער האט ער אים ארויסגעווארפן. האט ער אים געזאגט איך זעה דו ווילסט מיר נישט געבן, אבער זיי מיר מסביר יענער האט דיר געגעבן פריער די זעלבע קלעפ, פארוואס פריער האסטו באצאלט אזא טשעקעלע און מיר מיר ווארפסטו ארויס וואס? האט ער געזאגט דו פארשטייסט נישט וואס? האט ער אים געזאגט דער רשב דו פארשטייסט נישט וואס? פריער האט ער געווען א שוויץ באד, ס'איז געווען געשמאק, יעדע קנאק נאך מער געשמאקער, מאכט עס געשמאק, אבער סתם קלעפ טוט וויי, האט דער רשב אים געזאגט, אזוי אין שטוב זאלסטו וויסן, אז ס'איז א שוויץ באד, ס'איז לבית יעקב, ס'איז ווארעם, הכל ריבון, א זמירות שבת, א ליכטיגע א פרייליכע בלאט גמרא, א לעכ, יעדע זאך איז זיס, איז יעדע הארה, יעדע קנאק, וועט ער נאך מער הנאה האבן די קינד, אבער סתם קלעפ טוט וויי. באמת האט מען געדארפט אויף דעם מרחיב זיין את הדיבור, אבער היות אז די צעירי הצאן האבן זיך אוועקגעשטעלט און זיי עס גייען מסביר זיין פאר די עלטערן וועט זיין זייער ביטער, און ממילא אבער אבער כל אחד ישכיל ויבין להבין ולהשכיל ללמוד דבר מתוך דבר, אז מען דארף דאך היינט אזויפיל רחמי שמים אויף די ענינים, אזויפיל רחמי שמים. זאגט איינער, איינער האט געהאלטן א געשעפט, ער איז געווען אין א שטאט, ער האט געהאלטן א איין איינציגע געשעפט, למשל פון וואס? פון זילבערווארג לאמיר זאגן, יא פון זילבער, די איינציגסטע געשעפט, האט זיך געפירט שארף צו יעדן איינעם, געשאסן גרויסע פרייזן, געפירט געפערליך שארף, איינמאל איינער נאך איינער האט געעפנט די זעלבע געשעפט, איז ער געווארן א וואוילע אינגעלע, פירט שיין צו יעדן איינעם, אפגעלאזט פרייזן, ליידער ליידער איז היינט דאס די בילד. היינט איז ליידער די בילד אז אז דער פ דער לינקער דארטן לייגט קאנקורענץ דארט מאכט ער ווארעם דארטן אייבערשטער איך בין נישט מסביר זיין צופיל און זייט די איז נישט דא אריינקנאקן א ווארעמקייט אין שטוב א ווארעמקייט פון יראת שמים א ווארעמקייט פון תורה א ווארעמקייט פון א יראת שמים א ווארעמקייט פון א בלאט גמרא א זיסקייט פון א יראת שמים. און די אייבערשטער העלפן זאל חנוך המשותף אלע זוכה זיין פירות און זוכה זיין מקבל זיין די תורה מתן תורה רפי כולם און אויסנוצן די נינצענטע וואך פון שובבים חברה תשובות רציפות בתורה אריינפלאקערן אויסנוצן. נאר מיט אמונה און נאכאמאל.